Tuni lungngai dingin ah Marku a lian 3 a neu 7 panin ah 12 ahi hi. Hih sungah Topa Jesu kiangah mi tampi takte a munmun a sansan panin ah Jew-te bek hi loin Greek-te ahi zongin mi tuamtuam, hla tuamtuamte hong pai ngeingai uh ahi hi. Bang hang hiam? Topa Jesu in ah thugen siam in mite natna tuamtuamte damsak hi. Bek tham loin ama kiangah a kibawl thei lo natna tuamtuamte nangawn amah tawh kimuh ciangin damna hong ngah uh hi. Tua hi-in Topa Jesu pen minthang mahmah in mun tuamtuam panin hong paina hangin amah mite in ah a phutgawp a netgawp khak ding patau lau ahih manin a nungzuite kiangah gunkuang khat bawlsak hi. Topa Jesu a paipaina ah a minthang thugen, a minthang Pasian nasem ahihna hangin mun tuamtuam ah a pai ciangin mi dim den hi. Pel ta leh mite in a paina zong teitei hi. Misiangtho Augustine, AD 354 panin ah 430 ciang a nungta Misiangtho Augustine in bang ci hiam? Topa Jesu pen upna tawh i lawng ding kisam hi. Upna tawh i lawng ciang bekin i dam ding hi. Ei hong damsak pen in ah upna tawh Topa Jesu lawngna hi ci-in ah hong gen ngiat hi. Topa Jesu pen a mante in ah, a bawlsiate in ah, singlamteh tawh a khaite in ah na lawng uh hi. Ahi zongin ah a khut uh a lawng bek uh tawh bangmah kilamdang lo hi. Ahi zong a kilamdangsak in bang hiam? Upna tawh Topa i lawn ciangin na kilamdang hi. Upna tawh Topa i zuat ciangin na kilamdang hi. Tuni-in Topa Jesu lawng kha nuam in mi tampi takte hong pai-in Topa Jesu a lawng khakna bek uh tawh Topa Jesu kiang panin vang paikhia in tuate tawh dam lo hi. Upna in bangzah tan khauh hiam? Upna in ah bangzah tan vang lian hiam? I mu thei hi. Bek tham loin Misiangtho Cyril Alexander, AD 376 panin ah 444 ciang a nungta. Hih Misiangtho Cyril, Church Father pan bang ci hiam? Topa Jesu in ah hih bangin na lamdang tuamtuamte, lim tuamtuamte, damsakna tuamtuamte a lakna in ah amah pen Pasian taktak hi ci-in ah hong lakna hi. Mihing pumpi tawh amah in ah na lamdangte hong sepna, a mihing pumpi tawh mite hong lawngna hang a damna, mihing maimai hi loin mihing ahih hangin amah in ah vantung pana hong pai vanglian Pasian hi cih pen hong kilangsak hi ci. Tuni i Lai Siangtho mahmah ah Marku a lian 3 a neu 11na ah bang i mu thei hiam? Topa Jesu mai-ah dawite ling uh hi. Bang hangin dawite ling uh hiam? Hih mipa pen midang maimaite tawh kibang lo. Ama vangliatna, power and authority, a vangliatna, a thuneihna vantung pan, tunglam panin ah hong pai hi. Lei pan hi lo hi. Mihingte kiang pan hi lo hi ci-in ah tel uh hi. Ahi zongin ah hih demon a kici dawite, sikhate, kaute, hoih lote, tuate in ah Topa Jesu pen itna tawh na dawn lo hi. Itna tawh na muak lo hi. Topa Jesu kua hiam cih a theih uh hangin amaute in Topa Jesu na sang tuan lo veve hi. A vangliatna bek lau hi. Ahi zong tuni-in eite i lungngaih dingah Topa Jesu hih zah in a vanglian, hih zah in minthang. Ahi zongin eite in ah Topa Jesu i nuntakna, Pasian kammal ama gente, Lungdamna Lai Siangtho pan ah i pulakte, Pasian kammalte i zak ciangin bangci in ah i dawng kik hiam? Bang dan in ah eite in ah i sang hiam? Thudon lo in sang maw? Ahih kei leh awlmawh lo in sang maw? Ahih kei leh thudon takin ah expectant faith a kici lawp tak le upna tak tawh sang maw? Tuate eite i kisittel ding ahi hi. Topa Jesu pen a pawlpi tungtawn le ei a nungzuite tungtawnin lungdamna thu tangko lai-in damnate, a dam lo mite, cinate damsak hi. A diakdiakin sakramentu tungtawnin, Missa biakpiakna sung kihelna tungtawnin Topa Jesu in ah lungdamna thu hong tangko in damnate hong pia hi. Mi siangtho Thomas Aquinas in ah Summa Theologiae sungah bang ci hiam? Topa Jesu i pumpi, a siangtho pumpi, mihing ahihna in ah eite adingin hotkhiatna i ngah nading lampi ahi hi. Tua ahih manin ah eite in ah hih lampi pen Pasian tawh i kinai nadingin i zat theih ding ahi hi. I zat ding ahi hi, ci hi. Bek tham loin mihing suahna hong la hih Pasian, eite tawh hong omkhawm Pasian, eite hong dong Pasian, ei lam panin i muak siam ding. Upna tawh tuni-in mipite in ah Topa Jesu a neh mah bangin, a kiangah a pai mah bangin, eite in ah ama kiangah i pai ding ahi hi. Upna tawh i pai ciangin, upna tawh amah i lawn ciangin, eite in ah Topa Jesu kiangah a mawk pai bek hi nawn loin, i khut bek tawh, i khut guak bek tawh a lawng hi nawn loin, eite upna tawh ama kiang pai ahih manin, ama sungah upna lianpi a neite, itna lianpi a neite suak ahih manin, tua in na lamdang eite nuntakna ah hong kilangsak hi. Khat veivei ciangin Pasian thu le late eite in zaza hi hang. Topa Jesu tuma kum tampi lai, kum 2000 val lai-in Galilee kimah a paisuk a paitohnate ah mite in a zot ziahziah bangin tuhun ah kizuan ziahziah lo kha mai ding hi. Ahi zongin Topa Jesu in ah a pumpi tawh om nawn lo hangin a pawlpi sungah a ngom veve hi, a kammal tawh ngom hi, sakramentu tawh ngom hi. Tua ahih manin eite in ah i sep peuh, i bawl peuh, upna takpi tawh, lametna takpi tawh eite in ah i sep ding, i bawl ding, i kalsuan ding pen nakpi takin thupi hi. A diakdiakin a siangtho biakpiakna i bawl ciangin upna lianpi tawh, zahtakna lianpi tawh, itna lianpi tawh, lametna lianpi tawh eite i kihel zawh ding pen nakpi takin thupi hi. Bang hang hiam? Topa Jesu upna tawh i lawn ciangin i kha, i taksa hong damsak ahi hi. Tua ahih manin tuni-in eite adingin a thupi in ah bang hiam? Upna mit i neih den ding kisam hi. Upna mit i neih kei leh Lai Siangtho pen eite adingin man nei lo ding hi. Pasian kammal bangzah tan kigen ta leh eite adingin man nei lo ding hi. Upna mit tawh eite in ah Topa i muh theih ding. A pawlpi tungtawn i cih ciangin siampite, siarawte bek tham loin Pasian nasem, evangelist-te, Pasian thu tangkote, tuate tungtawnin eite in ah i Topa hong itna, i Topa hong donna, i Topa hong hehpihnate a zazate hi hi. Tuate eite in ah i thak suahsak ding, tuate i no suahsak ding in ah nakpi takin thupi hi. Tua bangin ah eite in ah i thak suahsak dingin bang kisam hiam? Topa tungah i kingak ding ahi hi. Topa tungah eite in ah lamen takin i nuntak ding ahi hi. Itna, ngaihna te tawh eite i kalsuan ding ahi hi. Tua hileh eite in ah Topa i nungzuite, Topa i neihte, Topa i mite ci-in ah ei le ei zong kingaihsun dingin mite mai zong tua bangin i hi zo ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i Lai Siangtho tuni Marku a lian 3 a neu 7 pan 12na i lungngaihna hangin dawite kaute nangawn in Topa mai-ah ling ahih leh eite in ah Topa mai-ah eite bangdan i om ding hiam? Ling in lau in om ding maw? It in lamen in muang in om ding maw? Eite teel ding ahi hi. Topa kammal i zak ciangin nuamna tawh i san ding kisam hi. Lawpna tawh i san ding kisam hi. Upna tawh i lak ding kisam hi. Tua hileh eite in ah Topa deihna tawh kituakin nungta zo in itna ngaihna tawh lametna tawh eite mainawt zo ding hi hang. Tua ahih manin ah Topa Pasian in tuni a vanglian Pasian kammalte i zak khit ciangin, i ngaih khit ciangin i nuntakna ah a kemcing ding, a zui zo dingin thupha hong piak nadingin mimal khat ciat khat ciat Topa sungah ki-ap ni. Topa sungah nuntak sawm ni. Topa kammal in ah vanglian hi. Topa upna tawh i lawn zawh ding, Topa upna tawh i zuat zawh ding mi kisam hi ci pen phawk ni.